Toutes les visions ont disparu. Mais mon triste cœur arrosé par les pleurs du démon, et tout brûlant encore des flammes de ses lèvres, roulaient mille pensées où bouillonnaient les fièvres. Quel monstre fais-tu donc, disais-je, ô Dieu puissant? Quelle noire balle gorgée de larmes et de sang? Les fétiches honteux, les idoles terribles, les dieux mangeurs d'enfants moins que toi sont horribles. Ta sagesse destine aux souillures des fleurs. Tu créas par plaisir le monde et les douleurs, et les milliers de mots infâmes qui gangrènent les chairs et torturent les âmes. C'est à toi que l'on doit les os carriés, le sang noir dans les muscles putréfiés, et la lèpre et la peste et les hideux ulcères, et tous les maux secrets qui rongent nos viscères, et l'abrutissement des cerveaux ramollis. Nous devons aussi les jeunes cœurs salis, et la honte, et l'envie, et le meurtre, et la guerre. Que tes bienfaits sont grands, ô Seigneur, notre Père, toi qui fis les péchés, la mort et l'enfer, le crime et le bourreau, la victime et le fer. Triple lâche, abusant de ta force infinie, pour jouir de nos maux et de notre agonie, sache que nous valons 1000 fois mieux qu'un Dieu. Notre mépris te frappe au fond de ton ciel bleu, mais nous brûlons d'amour et de miséricorde. Dieu, pour te rendre bon, que le destin t'accorde de n'être un jour qu'un homme, et de pouvoir souffrir, et de pouvoir aimer enfin jusqu'à mourir. Or, un homme eut pitié de ce Dieu misérable, il assuma le poids de son œuvre exécrable, et tenta d'expier les crimes du Seigneur. Ô Christ, le Créateur put trouver un sauveur. Il était doux et pur comme un lys de lumière, la bonté parfumait sa bouche printanière, ses doux propos chantaient comme de gais oiseaux. Au bord d'un lac tranquille, assis dans les roseaux, il contait doucement de fraîches paraboles. Les ailes de l'amour battaient dans ses paroles, et ceux qui l'écoutaient sentaient fondre leur cœur. Il chassait les démons, la haine et la rancœur, d'un geste harmonieux et d'un calme sourire. Sur la nature entière exerçant son empire, il n'avait qu'à parler. L'eau se changeait en vin. Pour nourrir un peuple, il suffisait d'un pain. Il guérissait d'un mot, sous les obscurs portiques, les aveugles, les sourds et les paralytiques. Et quand il se penchait sur l'humaine douleur, ses lèvres tendrement enfantaient le bonheur. Dans la joie et l'amour, il fondait son royaume. Sur tous les cœurs blessés versant l'huile et le baume, il faisait de la terre un jardin de douceur et réparait le mal fait par le Créateur. Quand il se proclama fils de l'être suprême, quel était son dessein? Se disant Dieu lui-même, afin de laver Dieu de tous les maux humains, voulait-il, sur la croix où le clouaient nos mains, montrer que le bourreau, pour expier ses crimes, devenait la victime enfin de ses victimes? Que ta cendre tressaille, ô Christ, dans le tombeau. L'univers n'est, hélas, ni meilleur ni plus beau. Dieu, tu l'es devenu, comme le Bouddha, comme François d'Assise, mais comme eux, tu n'es qu'un homme. Le plus grand, le plus saint, le plus pur, le plus doux des hommes, et l'on doit t'adorer à genoux. Ô Christ, on t'a fait Dieu pour mieux t'être infidèle. Homme, tout homme eût dû te prendre pour modèle, mais hypocritement ils ont dit, il est Dieu. Et qui de nous pourrait être semblable à Dieu? Dieu, tu l'es devenu dans l'idéal du monde, par ta pitié sans borne et par ta mort féconde qui nous donna l'amour, l'espérance et la foi, et seuls ceux-là sont Dieu qui sont pareils à toi. Ô Fils de l'homme, ô Christ, je t'aime et je t'adore, de tous les feux du vaste amour qui me dévore, de toute la pitié qui déchire mon cœur, dès que j'entends gémir l'éternelle douleur, et de l'ardent espoir où mon âme s'embrase, car ta voix nous convie à la suprême extase. Tu nous as délivrés du joug de tous les dieux, et
Tu fais rayonner l'homme au plus haut des cieux.